ta kardom Karbi Anglong. Kadokave aphan ta kardom pajir-iklo neli ahin pen. Lasi pini paklangji abangke lake hor kejun pen gari kevek. Dei kosonsi kachere nangji ma lake ilitum kadokave sitame chinilo. Lasi Mount Dichua along lapen National Highway 36 alongsi sangti agari mate sangti kesan-i ahem konglongsi chongkoilo. Lasi labangso gari kosonsi chongkoi ma lake hor kejun penlo. Lasi ali pen pine dambom dambomlo sitame alanglitum labangso rakiar hormu kecho kangri kangkrang pen ajoksi labangso gari chongkoi nanglo lapen agari abangke pharlep phik jatlo lapen kadokave atum driver lapen labour handyman atum sitame thangthela. Alanglitum abha kemelo, bhaigo kemelo. Lasi itum kadokave gari solai atum sitame charli ho nangji labangso rakiar bostu kangri kangkrang kecho pen abangke solai edet si akeme. Lasi nanglitum aphan pachini abangke lahelo. Lasi to ante a-video le lang-ik nang. Lasi neli channel along kimi lang lapen nanglitum subscribe kelang pulo tangte nanglitum bell icon along ber-iknon lapen like, comment, share nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi kardom. Nanglangdun nang pini jo labangso gari chongkoi mate hor kejun pensi chongkoilo, la hor kejun pen gari solai la-an a-risk kethe theklongpo. Lasi amonit atum abang thangthelang sitame agari abangke steering control nedet amatsi pharlep phak jatlo. Lasi la-anlo jo, amonit atum thangthelang non sangti unload loklo, mane alang kreng pen kangthurji aphan. Here me Dimapur agari, gari ke ladak Mount Dichua High School adung Monja National 36 Highway alonglo. Okay. Mount Dichua area lo puri.